Evet, bir önceki dersimizde mutlak koordinat sistemiyle yani absolute koordinat sistemiyle metodu görmüştük. Şimdi bunun uygulamasını yapalım. Sağ tarafımızda gördüğünüz gibi bir örneğimiz var. Bunu hep beraber çizelim. Biliyorsunuz mutlak koordinat sisteminde her zaman referansımız UCS noktası yani orijin noktası. Koordinatta verilen noktaları girdiğimizde orijine göre nokta koordinatları birebir oturup bizim yan taraftaki çizimimiz çıkacak. Şimdi hep beraber başlayalım. Line alıyoruz. Line aldığımızda baktık specify first point şeklinde bir bizi imlecimiz yanında seçenek karşılıyor. Anlıyoruz ki bizim şu an dinamik inputumuz açık halde ve o mutlak koordinat sistemiyle çizim yapamayız. O zaman biz şu anda dinamik inputumuzu kapatmak istiyoruz. Nasıl yapabiliyorduk bunu? Bir önceki derste bahsettiğimiz gibi eğer customization sekmesinden buraya getirmediysek, burada aktif değilse buradan aktif edip alt kısımdan bunu gördüğünüz gibi deaktif edebiliyorduk. Ya da bir seçeneğimiz ise F12 tuşuydu. F12 tuşuna bastığımızda kısa yol olarak dinamik inputumuzu açıp kapatabiliyorduk. Şu an dinamik inputumuzu kapattık ve ilk noktamızı gireceğiz. Ben burada sol alttan yani 50-50 noktasından başlamayı planlıyorum. Şimdi öncesine bir bakalım. Tüm noktalarımız gördüğünüz gibi artıya artı yani x'imiz de artı y'imiz de artı. Yani bunu anlıyoruz ki biz bu çizimi tamamladığımızda birinci bölgede yani x'imiz ile y'imizin artı olduğu bölgede çıkacak. Bakalım öyle mi çıkacak? İlk nokta olarak x'imiz 50, y 50 noktasını giriyorum. Enter'a bastım. Beni birinci bölgede bir noktaya gönderdi. İlk aşamada doğru gittiğimizi anlıyoruz. İkinci noktada 200'e 50 noktamız var. 200 ve 50 girdiğimizde bizi sağa doğru 150 birim atması gerekiyor. Evet, 150 birim kadar attı. Şimdi üçüncü noktamız 200'e 200. Evet, çok güzel. Aynı şekilde yukarı doğru bizi gönderdi. Yine 150 birim. Sola doğru bakıyoruz. Diğer noktamız 140. X'imiz 140. Y'miz 200. Bizi sola doğru göndermesi gerekiyor. Evet. Doğru gidiyoruz. Aşağı doğru inmemiz gerekiyor. Y'de sabitiz 140. X'imiz 100. Yani 100 birim aşağı inmişiz. Diyoruz 140. Diğer noktamız 100. Evet, aşağı doğru 100 birim daha inmiş olduk. Sola doğru gitmemiz gerekiyor. X'imiz sabit. X'imizin Y'imiz sabit. Y'min 100 olduğunu görüyorum. X'imiz 140 iken 90 olmuş. Yani biz diyor ki 50 birim ilerle. Yazıyorum ki diğer noktamı 90 100 90,100 yani şu noktamı 90'a 100 yazıp enter dediğimde sola doğru 50 birim gitmiş oluyor. Bakalım diğer noktamız 90'a 160. Enter dedim. Evet. Yukarı doğru 60 birim daha çıktık. Şimdi sola doğru 40 birim gitmemiz gerekiyor. Diyoruz ki 50 ve 160 koordinatlarını veriyoruz. X'imiz 50, Y'imiz 160. Enter diyoruz. Son noktamıza geldiğimizde son noktamızı gelip buradan tamamlayabilirsiniz. 50'ye 50 yazabilirsiniz. 50'ye 50 yazdığınızda da başlangıç noktasına gelir. Ya da aşağıda görüyorsunuz bir seçenek var. Close diye. Siz eğer başlangıçta bir çizgiye başlayıp çizgiden hiç çıkmadan sürekli çizmeye devam ettiyseniz Close'a bastığınızda ya da başında görüyorsunuz bir lacivert renk var. Bu onun kısa yolunu ifade ediyor. C Enter olarak geçer. C Enter'a bastığınızda o direkt kapatmış olur. 50 yazsak da buraya gelirdi. C Enter'a da bassak buraya gelirdi. Lakin 50 yazarsak çizimi hala devam etmiş oluyordu. Close'a bastığımızda ise bizim çizimimizi kapatmış oldu. Gördüğünüz gibi bunu gayet güzel bir şekilde çizebildik. Tekrar ediyorum. Buradaki verilen koordinatlar her zaman
orijin referans alır. Ben 50-50 çizdiğimde orijinden 50-50 çiziyor. 200'e 50 çizdiğimde 200 buraya gidiyor, 50 yukarıya çıkıyor. Her zaman orijin sıfır noktası olarak kabul ediliyor. Ve bu şekilde çizim yapılıyor. Bu diğer metotlara göre bence en zor olan metot. Çünkü her seferinde orijinal olan konumu hatırlamamız gerekiyor. O konuda biraz yorucu olabiliyor. Tabii bu da kullandığımız işlerin türüne göre değişebilir. Bu şekilde mutlak koordinat sistemi metodu da bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde izafi yani relatif koordinat sistemini, onun metodunu hep beraber görelim.